Idi ununa nangal daw, daytoy nga lugar ket adaan laeng sumagmamano nga agindeg. Agindeg nga nagtao diti kapututan dagiti managayat iti Dios. Kabakiran, kabanbantayan, maysa kadagiti barangay nga masarakan iti depar ti laud ti Karayan Cagayan nga nagbalin nga maysa nga ili. Babaen iti Royal Decree iti Nobyembre 27, 1896. Daytoy nga lugar ket naawagan Cordova, nga naitawid iti pagdidinamagan nga nagan ti syudad sadyay Espanya. Idi Marso 18, 1897, impatugaw day di Obispo Jose Hevia Camponares ti Nueva Segovia ni Reverend Father Mariano Velasco, OP. Iti nasao nga kura paroko ket naipatugaw idi Abril 4, 1897 iti daytoy nga ili. Nagtungpal iti panagtakem na kaskura paroko kalpasan iti Spanish regime idi 1898 ngano sa dinno ket inaresto isuna dagiti revolusyonaryo ken inpanda sadyay Tuguegarao. Gapu nga rod iti revolusyon dagiti Pilipino ken ti panagindeg dagiti Amerikano ditoy nga lugar, naibaba ti estado ti ili nga Cordova iti baryo Laengen, iti Amulong, kastamet nga napukaw metten ti estado na nga kas parokya. Manipod 1898 aging ganat 1975, ti Cordova ket tinarawidwid ti kura paroko ti ili nga Amulong. Gapu nga rod taadaan dagiti tattao iti dakkel nga pamati ken talek iti Dios nang ipatakder da iti kapilya nga nagdaydayawan dagiti ununa nga tattao ket nang dutukda iti panglakayen nga nang tarawidwid ken nang ikampana kadagiti natay ken dagiti nagpaitulod iti dubla. Nagdidinamagan nga rod idi dagiti tattao iti kabangibang nga baryo iti kastoy nga pasamak ket saan nga nagbayag addamet idi ti padi nga sagpaminsan nga umay mangmisa. Ket iti panagtulid pay dagiti aldaw nang ipasdek da iti patron a santo babaen iti kinatao ni San Vicente Ferrer. Nagbalin nga rod nga kasta ket nagtulid pay iti sumagmamano nga tawen. Iti nasapa nga arinunos iti tawen 1975, simmangbay ti maysa nga padi nga managan Reverend Father Sergio L. Utleg nga nagbalin nga may katlo nga arsobispo ti Archdiocese of Tuguegarao. Imay nga rod formal nga impatugaw day di Dios ti alwad na nga arsobispo Teodolfo S. Domingo ni Ama Enjo akaskura paroko ti San Vicente Ferrer. Ket iti lasod ti 12 nga tawen nagserbi isuna ditoy nga parokya. Gapu iti daytoy isuna nga rod ti arkitekto daytoy nga simbaan. Kadawyan nga ramrambakan ti fiesta ni Apo San Vicente Ferrer iti maikalima nga aldaw iti bulan ti Abril. Ngem gapu nga rod ta San Vicente Ferrer met ti patron ti Solana, ket iti dayta nga aldaw iti selebrasyon ti fiestana, nayaludod ti selebrasyon ti fiesta ti San Vicente Ferrer ditoy Cordova iti may kainem nga aldaw iti Abril. Bayat iti panagservi ni Ama Enjo ditoy parokya, minulaan natin na dumaduma nga kaykayo ti aglawlaw ti simbaan ken nagtaraken pay kadagiti dingdingwen. Kang runaan na binwangay na ti Basic Christian Community wenno BCC nga nang patibker iti pamati dagiti parokyano ken ti Western Amulong Consumers and Farmers Cooperative nga nakatulong kadagiti mannalon nga nang paduras iti panagbiagda. Kastamet nga naparnuay ti katikismo kadagiti pagadalan elementaryaman wenno sekundarya. Dagitoy nga rod ti tinatibker nga pundasyon ti Parokya San Vicente Ferrer ket ti makaigapu ni Arsobispo Emerito Sergio Ama Enjo Lasam Utleg.
Ket kalpasan nga napatibker na ti pamati ken panagtalek dagiti parokyano ditoy parokya San Vicente Ferrer, simmarunumet dagitoy sumaganad nga nang tarawidwid iti parokya. Reverend Father Otelo T. Bartolome, nagserbi manipud 1987 aging ganat 1993. Nang ipatakder ti baro nga kumbento, nang padakkel ti simbaan, nang ituloy ti nabuangay nga kooperatiba, ken nang buangay iti programa para kadigiti agtutubo nga maawagan Western Amulong Young Artists. Reverend Father John F. Iringan, nagserbi manipud 1993 aging ganat 1999. Pinapintas ken pinasukatan na ti window grills ti simbaan. Pinasayaat na ti aglawlaw ti simbaan. Reverend Father Nathaniel L. Malana, nagserbi manipud 1999 aging ganat 2005. Intultuloy na ti basic ecclesial community. Pinasukatan na ti atep ken pinapintas na ti sangwanan ken kanawan nga paset ti simbaan. Pinaaladan na ti sangwanan ti simbaan ken nagpaaramid iti baro nga tugaw ti simbaan. Reverend Father Frank M. Taiza, nagserbi manipud 2005 aging ganat 2011. Sinukatan na ti bobida ti simbaan. Pinatarimaan na ti gate ti sango ken likod ti simbaan. Reverend Father Rotilio M. Mamawag, nagserbi manipud 2011 aging ganat 2019. Nang ipasdek ti pagadalan nga maawagan Lyceum de Amulong. Pinatarimaan na ti atep ti kumbento ken ti simbaan. Pinatakder na ti TLE building ti pagadalan. Ken pinaistimar na ti kanawan nga paset ti simbaan. Reverend Father Christian Noel A. Sibaluka, nagserbi manipud 2019 aging ganat 2023. Pinapigsana dagiti programa pastoral ti Archdiocese of Tuguegarao. Pinabaru, pinalawa, ken pinapintas na ti simbaan. Pinatakder na ti baro a sakristi. Linippas na ti baro nga kumbento. Pinapintas na ti alad ti aglawlaw ti kumbento. Nang ipatakder iti communal toilet, utek ti medical mission, can build back better homes para kadagiti nadadaelan iti balbalay, gapu kadagiti nagsasaruno, ken nagpipigsa nga bagyo, ken layos. Ken nagorganisa ti Westfly. Iti ipupusay day di Reverend Father Noknok Sibaluka iti Hunyo 3, 2023, daytoy parokya ket tinarawidwid ni Reverend Father Apolinard Victor Mateo nga kura paroko ti San Padre Pio ti Abeg Alcala. Kinadkadwamet isuna ni Reverend Jesly Lagwa. Gapu takas taunay ti arisgar dagiti parokyano ti San Vicente Ferrer nga maadaan dakuman iti baro nga kura paroko, pinatgan nga rod ni Most Reverend Ricardo L. Bacay Didi ti araraw dagiti parokyano ditoy a parokya. Ngarod, idi Marso 25, 2025, impatugaw na ni Reverend Father Benedict Paulo Pasingka nga itan ket kura paroko daytoy nga parokya. Iti nabiit pay nga parang tarawidwid na iti daytoy nga parokya, adumeten dagiti nalpasan na. Pinabaru na tinaanay nga bobida ti simbaan, kastamet nga pinabaru na ti pinta daytoy ken kadagiti alalad. Pinapigsa na ti pamati dagiti parokyano, babaen iti panangmisa na kadagiti purpurok iti kada barangay. Ket iti agdama makumikom isuna para iti golden anniversary iti parokya San Vicente Ferrer. Ket daytoy nga rod ti San Vicente Ferrer iti lasud iti 50 atawen akas parokya. Dinamili ken pinatibker dagiti naglabas ken agdama nga papadi, ken sinapsapuyot ken tinartaraken dagiti managayat nga parokyano. Mabuhay San Vicente Ferrer!